Bonjorn, Loís. Qué dises? Parles pas? Disi ren. Me senti pas ben. Se te sentes mau, fau sonar un mètge. Nosautres, quora se sentèm pas ben, ne'n parlam a degun. Anam au liech e esperam. Dises ren. Vos trobatz jamai ben malaut. Verai. Leis òmes que se senton per morir sònon lo mètge. E çò que lo mètge ditz de faire, quand nos sentèm vertadièrament malaut, o fasèm. Qué dises? Parles pas. Remarcam que la finala, la terminason dises, es, parles, es, es ben la mema. Lo vèrbe dire e lo vèrbe parlar an la mema terminason a la segonda persona dau singular. Es simplament perque la diferéncia, la destriança generala de l'occitan entre lei vèrbes en e e lei vèrbes en a, en provençau, si fa plus. A temps passat, aviam dises e parlos. E lo provençau a fa passar lei vèrbes en a coma lei vèrbes en e. S'es tot simpletament simplificat la vida. Alòr, avèm conservat la grafia AS per lei vèrbes en a. Bon, se n'i a que l'agrada pas, an que d'escriure ES. E tot lo monde serà content. Bon. Mas i a un avantatge. Es perque lo fach d'escriure AS, ce que nòta efectivament os, nos permet a l'escrit, per l'ensemble de la lenga occitana, d'escriure la mema causa. Tot sachent que lei parlars van prononciar de manièra un pauc diferenta. Nautres serà parles, mas n'i a d'autres que van tanben trobar de biais a sa façon. Mai enfin, es simplament una règla de lectura. Sabèm qu'aquò, nautres aurem de lo legir a nòstre biais. Vaquí l'afaire. Bon, après una complicacion, una simplificacion. Au revenge, au contra, la promiera persona es totjorn i. Senti, disi, parli, canti, promeni. Naturalament, dins la part provençala, sabèm que a costat de la forma en i generala, trobam de formas en e, particularament dins la Vau de Ròse, es l'influéncia de la tombada dau francés, e en o dins la partida levantesa coma en Itàlia. Quora se sentèm pas ben, disèm ren, ne'n parlam a degun. En, en, an. Avèm una diferéncia entre lei vèrbes en a que fan an e leis autrei vèrbes que fan en. Disètz ren, vos trobatz jamai ben malaut. Aquí tanben, as, es. Lei vèrbes en a fan as, lei vèrbes en e e leis autrei vèrbes fan es. Lis òmes se senton e sònon lo mètge. Senton, sònon. On, an. I a una diferéncia entre lei vèrbs en a, que fan an, e leis autrei vèrbs que fan on. Recapitulacion. Lo vèrbe portar, qu'a l'alternància vocalica o, o, pòrti, pòrtes, pòrta, portam, portatz, pòrtan. Lo vèrbe vendre, vendi, vendes, ven, vendèm, vendètz, vendon. Per la comoditat, lei finalas dei vèrbs en a, èra, lei sonarem lei vèrbs en a, lei terminasons en a. Auretz la i, AS, A, AM, AT, IZ, AN. Aquò serà l'ensems, l'esquèma dei terminasons en a. Per leis autrei vèrbs, totei leis autrei vèrbs que son pas en a, e ben, seràn i, ES, ren a la tresena persona, E, E accent grèu M, E accent grèu T, Z, IZ, O, N, per leis autrei terminasons que sonarem en e, per comoditat. En veritat, se ditz ben vendon e pas venden. Encara que i a de parlars que va dison. Aquela apellacion vèrb en a e vèrb en e es pas una veritat biblica. Es una fòrça pedagogica. Dins la generalizacion de la conjugason, trobarem pas d'autres esquèmas de terminason qu'aqueles esquèmas. I a de conjugasons qu'auràn de terminasons en a e d'autres en e, tot simplament. Es per aquò que vos fau memorizar, en quauque sòrta, I, AS, A, AM, ATZ, AN, e de l'autre costat, I, ES, ren, E, M, E, T, IZ, O, N. Vos fau aquò dins la tèsta e lo pas oblidar. Auretz plus ren d'autre d'aprendre. Lo fach que la tresena persona dau singular mòstre lo radicau nus, sense terminason, ben, va samenar d'embrolh. Nos va geinar. La nuditat empacha lo monde. Alòr, se i a de perturbaciens dins lei vèrbs en e, e ben, aquelei perturbaciens van totjorn portar aquí, evidentament. La consonanta qu'acaba lo radicau en provençau, e ben, coma es a la fin, normalament se ditz pas. E donc, n'i a tot plen que van sentir lo bòn besonh de la sostenir e van ajustar per la faire entendre una e de sosten. Es ansin que di va donar dise, o alòr una forma analogica en dis, que s'escriurà DITZ per de rasons istoricas e de coeréncia que vos pòdi pas explicar aicí. Per lo vèrb saber, per exemple, lo radicau sa donarà generalament sabe, de còps que i a sa, e de còps que i a una autra forma encara, sau, manlevada au subjontiu, presa au subjontiu per faire encara un pauc mai d'impression. Per lo vèrbe venir, ven, totjorn sonòr, s'acompanharà d'una e que donarà vene. De notar tanben que lo vèrbe venir ten l'alternància vocalica è, e, veni, venes, ven, vene, venèm, venètz, venon.